الذي جمعنا في بيت من بيوته وأسمعنا آياته. Alhamdulillah, segala puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita panjatkan yang telah mengumpulkan kita di salah satu rumah Allah Subhanahu wa taala dan mengumpulkan kita di dalam berzikir dan mendengarkan ayat-ayat dari Allah taala. ونسأله تعالى أن يجعلنا من أهل الكرامة عليه يوم القيامة. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan kita sekalian sebagai orang-orang kelompok manusia-manusia yang dimuliakan oleh Allah taala kelak di hari kiamat. روى الإمام الطبراني وغيره عن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أنه قال إذا كان يوم القيامة نادى مناد سيعلم الجمع اليوم من أهل الكرم. قالوا ومن أهل الكرم يا رسول الله؟ قال أهل الحلم الذكر في المساجد. Telah diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dan juga para ahli hadis yang lain bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kelak apabila tiba hari kiamat akan dikumandangkan terdengar suatu panggilan yang berkumandang, sesungguhnya seluruh yang hadir di padang mahsyar ini mereka akan tahu siapa kalangan manusia-manusia yang dimuliakan oleh Allah taala. Maka saat itu para sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, siapa kalangan mereka manusia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Mereka adalah orang-orang yang gemar berkumpul dalam berzikir kepada Allah taala di masjid. ولقد سمى حلق الذكر برياض الجنة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau telah menamakan perkumpulan zikir diberi nama oleh Rasulullah sebagai taman surga. ولقد جاءت إشارة منه في حديث عند الحاكم وغيره أنه قال لا يجتمع قوم يذكرون الله تعالى لا يريدون بذلك إلا وجهه إلا ناداهم مناد من السماء أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. Dan disebutkan di dalam hadis sebagaimana hadis tersebut sahih menurut Imam Hakim bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seseorang berkumpul di dalam suatu majlis dalam rangka berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan dikumandangkan suatu panggilan yang berbunyi menuju kepada para kaum yang berkumpul dalam zikir tersebut, hendaknya kalian semua yang berkumpul dalam berzikir bangun dalam keadaan Allah taala telah mengampuni seluruh dosa-dosa kalian dan Allah taala mengganti kesalahan kalian menjadi pahala dan kebaikan. فنحن متعرضون لهذا العطاء والفضل والرحمة من الله. Dan sekarang kita saat ini sedang mencari rahmat Allah taala, karunia dan anugerah yang besar ini dari Allah taala sedang kita cari pada saat ini. فاصدقوا في التوجه إليه تعالى. Maka hendaknya bersungguh-sungguhlah kita sekalian di dalam bermunajat dan berdoa kepada Allah taala. وصفوا وأحضروا له قلوبكم. Dan bersihkan serta hadirkan di majlis ini hati kita sekalian. فإن الله إنما ينظر إلى القلوب. Karena sesungguhnya Allah taala hanyalah melihat, menatap, yang dilihat, yang dicari oleh Allah taala adalah hati kita sekalian. وإذا رأى في قلب خيرا وهبه من بركة المجلس ما يحوز به خيرات في الحياة وعند الممات وفي البرزخ وفي يوم القيامة وفي الجنة. Apabila Allah Subhanahu wa taala mendapatkan dan memberikan kebaikan di dalam hati seorang hamba, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keberkahan kepada orang tersebut di dunia dan di akhirat dan kelak ketika menghadap Allah taala. وروى الإمام مسلم في صحيحه أن جماعة من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كانوا في مسجده الكريم يذكرون الله تعالى فأقبل عليهم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ثم قال ما أجلسكم؟ قالوا جلسنا نذكر الله ونحمده على ما هدانا إلى الإسلام فاستحلفهم وقال الله ما أجلسكم إلا ذلك. قالوا الله يا رسول الله ما أجلسنا إلا ذلك.
menghampiri sekelompok para sahabat-sahabat beliau yang sedang berkumpul di dalam masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah berkumpul, maka ketika mereka berkumpul dan Rasul menghampiri mereka dengan tergesa-gesa, Rasulullah bertanya kepada mereka, "Aku bertanya, apa yang membuat kalian semua berkumpul di tempat ini dalam masjid ini?" Maka mereka menjawab, "Ya Rasulullah, sesungguhnya kami berkumpul di tempat ini, kami berzikir kepada Allah Ta'ala dan memanjatkan puji syukur kepada Allah yang telah memberikan hidayah kepada kami hingga kami dapat mengenal dan masuk ke dalam agama Islam ini." Kemudian Rasulullah kembali bertanya, "Bersumpahlah demi Allah bahwasanya kalian tidak duduk di tempat ini melainkan hanya untuk itu." Maka mereka bersumpah, "Demi Allah kami tidak duduk melainkan hanya untuk itu saja ya Rasulullah." Maka Rasulullah berkata, "Sesungguhnya aku meminta kalian bersumpah bukan karena aku tidak percaya kepada kalian, akan tetapi aku ingin memastikan, sebab tadi malaikat Jibril datang kepadaku dan berkata kepadaku bahwasanya Allah Ta'ala sedang membanggakan mereka orang-orang yang berkumpul di dalam masjid tersebut. Allah membanggakan mereka di hadapan makhluk-makhluknya dan malaikat-malaikatnya atas perkumpulan mereka tadi." ولقد صح في الحديث أيضا عن خصوص أخذ علم الشريعة وما ينور القلب ويطهره في المسجد. صح في الحديث أنه عليه الصلاة والسلام قال: "من جاء إلى المسجد لا يريد إلا أن يتعلم خيرا أو يعلمه كان له كأجر حاج تام حجته." Dan disebutkan juga oleh Rasulullah SAW berkenaan dengan orang-orang yang datang ke masjid untuk mencari kesucian batin dengan menimba ilmu Rasulullah SAW di dalam masjid. Maka Rasulullah bersabda, "Sesungguhnya barang siapa yang datang menuju ke masjid, dia datang ke dalam masjid untuk mempelajari kebaikan daripada ilmu dalam agama Islam ini, atau untuk mengajarkan suatu kebaikan dalam agama Islam ini, maka dia pulang dari masjid tidaklah dia keluar melainkan dia telah mendapatkan pahala haji yang sempurna dari Allah Ta'ala." ولقد جمعنا في المجلس ما بين الذكر والعلم أيضا، ونسأل الله أن يجمع لنا ما ذكرنا وما لم نذكر من جميع الفضائل التي وعدنا على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. Kita bersyukur kepada Allah Ta'ala karena pada saat ini, di saat yang mulia, di tempat yang mulia ini, kita telah memadukan daripada perkumpulan dalam rangka berzikir kepada Allah, sekaligus menimba ilmu dari Rasulullah SAW, dan kita meminta kepada Allah Ta'ala sebagaimana kita telah mendapatkan mengetahui tentang kemuliaan dan anugerah yang Allah Ta'ala sediakan bagi mereka yang tadi disebutkan di dalam hadis, agar Allah Ta'ala padukan segala kebaikan dan pahala tersebut untuk kita sekalian. Amin. وقد دخل الليل عليكم فتتعرضون أيضا لشيء من إسهار العين في سبيل الله تبارك وتعالى، ويحب أن تسلم هذه العين من البكاء يوم القيامة، فإن عيون الخلق كلهم تبكي في القيامة إلا 3 أعين، كما أخبر صلى الله عليه وسلم في قوله: "كل عين باكية يوم القيامة إلا عينا بكت من خشية الله، وعينا سهرت في سبيل الله، وعينا غضت عن محارم الله، فهؤلاء لا يحزنون ولا يبكون، ومن سواهم يبكي في وقت لا ينفع فيه البكاء." Dan juga kita berkumpul di tempat ini dan malam telah menyelimuti kita sekalian, sehingga ketika kita berkumpul di malam hari ini, maka kita pun termasuk dalam orang-orang yang terjaga di malam hari dalam rangka di jalan Allah Ta'ala. Kita terjaga di malam hari dalam rangka mencari ridha Allah Ta'ala dalam perkumpulan zikir dan ilmu ini. Maka insya Allah mata yang terjaga di jalan Allah seperti kita ini, kelak di hari kiamat tidak akan mengenal kesedihan atau tangisan penyesalan lagi. Rasulullah SAW beliau bersabda bahwasanya semua mata dari mata seluruh manusia semuanya kelak akan menangis di hari kiamat, kecuali kata Nabi Muhammad ada 3 jenis mata yang mana mereka ini tidak akan menangis atau tidak mengenal kesedihan di hari kiamat. Mereka
mereka mata tersebut adalah yang pertama adalah mata yang dahulu di dunia menangis meneteskan air mata karena rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika teringat Allah dia menangis. Dan jenis mata yang kedua adalah mata yang terjaga di jalan Allah Subhanahu wa taala seperti perkumpulan kita ini. Dan jenis mata yang ketiga adalah mata yang dipejamkan, yang dijaga itu mata jangan sampai melihat hal-hal yang diharamkan oleh Allah taala. Pada terlintas hal yang haram langsung dia jaga pandangan matanya agar tidak kembali lihat pandangan yang haram tersebut. Maka semua mata akan menangis kecuali tiga jenis mata ini aman dan selamat di hari kiamat, hari di mana tangisan tidak membawa manfaat. ونتعرض بهذا لتعويض ما فقدنا من كثرة البكاء من خشية الله، وإلا فقد كانت عين سيدنا المصطفى تبكي كل ليلة من خشية الله ومن محبة الله ومن الشوق إلى الله ومن رحمته بأمته صلى الله عليه وسلم. Maka di sini kita mempelajari bahwasanya mata yang mulia itu adalah di antaranya juga mata yang menangis karena takut kepada Allah taala ketika berzikir tidak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah bahwasanya mata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu mata tersebut menangis karena rindu kepada Allah taala. Mata tersebut menangis ketika berdoa dan bermunajat kepada Allah taala, ketika membaca Al-Qur'an. Mata tersebut menangis ketika ingat dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka contohlah agar hendaknya mata kita mencontoh mata tersebut. وكثيرا ما دمعت عين الصديق سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه في الليالي وفي الأيام. Begitu juga seringkali mata sahabat Rasul Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, mata beliau seringkali menangis di siang hari ataupun di malam hari, semuanya karena Allah. ولقد كان كثير من بكائه شوق إلى لقاء المصطفى صلى الله عليه وسلم. Dan banyak kali penyebab tangisan beliau karena rindunya beliau terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وقد حدثت زوجته سيدتنا أسماء بنت عميس عليها رضوان الله، قالت كان في أيام خلافته يذكر رسول الله فيبكي شوقا إليه ويدخل علي في الليل فيجلس في بيتي ويضم رأسه بين رجليه ويقول وشوقاه إلى رسول الله وشوقاه إلى رسول الله ويبكي حتى أرثى له فأقوم وأقول إنك قد صحبته وجالسته وقد أحبك ومات وهو عنك راض وستلقاه بعد الموت. Diceritakan oleh istri beliau Sayyidatina Asma binti Umais bahwasanya seringkali Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu di siang hari dia teringat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beliau menangis tanpa ingat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mengenang beliau. Kemudian terkadang ingatan ini menghantui beliau di malam hari. Ketika malam hari beliau teringat dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah wafatnya, maka beliau pun duduk di lantai rumahnya sambil menundukkan wajahnya dan menyembunyikan dengan kedua tangannya sambil menangis dan menjerit dan berkata, alangkah rindunya aku dengan perjumpaan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alangkah rindunya aku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus beliau menangis dengan penuh kerinduan kepada Rasulullah hingga akhirnya kata Sayyidatina Asma, hingga timbul rasa iba kami terhadap beliau. Kami pun datang kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan kami menenangkan beliau, sesungguhnya engkau telah lama berkawan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendampingi Rasulullah dalam keadaan suka maupun duka. Engkau adalah sahabatnya dan kelak engkau akan berjumpa dengannya di akhirat nanti. Katanya sambil menenangkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang menangis karena cintanya kepada Nabi. مع أنه لم يعش بعده إلا 2 أو 6 أشهر، لكن كان ألم الفراق يعصر كبده. Padahal masa hidup beliau setelah wafatnya Rasulullah, beliau hanya hidup 2 tahun 6 bulan setelah wafatnya Nabi Muhammad. Akan tetapi 2 tahun 6 bulan ini terlalu lama bagi beliau untuk
menahan kerinduannya terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana tidak sanggup lagi untuk beliau tahan puasa itu. ولما جاء يريد أن يخطب على المنبر جلس على الدرجة الثانية ولم يجلس على الثالثة مراعاة للأدب مع سيدنا رسول الله. Disebutkan bahwasanya ketika beliau akan berkhutbah di atas mimbar, ketika beliau akan berceramah memberikan wejangan kepada sahabat-sahabat yang lain di atas mimbar, beliau duduk di anak tangga yang kedua dari mimbar dan tidak duduk di anak tangga yang ketiga yang biasa diduduki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semata-mata sebagai penghormatannya kepada Nabi Muhammad, tidak mau menyamainya. والأعجب ما جاءنا في صحيح البخاري وغيره من أن جذعا لم يطق البعد عدة أذرع بينه وبين رسول الله فحن إليه حتى أثار قلوب الصحابة فما أحد في المسجد إلا وهو مكب دراسة على رجليه يبكي بعد حنين الجذع والنبي يخطب فما سكن حتى خرج وضمه إليه صلى الله عليه وسلم. Dan satu hal yang mengagumkan lagi, sebagaimana disebutkan di dalam Sahih Al-Imam Al-Bukhari, bahwasanya pokok pohon tidak mampu menahan kerinduan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat itu Rasulullah berpindah daripada pokok pohon yang biasanya dijadikan mimbar, Rasulullah berpindah ke mimbar yang telah dibuat oleh sahabatnya, dan perpindahan Rasulullah dari pokok pohon tersebut hanya beberapa hasta saja. Maka terdengar jeritan daripada pokok pohon tersebut yang mengungkapkan tangisannya karena jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana ceritanya ini telah membuat tiba seluruh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menyentuh perasaan mereka ungkapan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولكم غشتنا الأفلام والمسلسلات وبرامج الغافلين والفاسقين فصرفت القلوب عن هذا الشوق إلى الحق ورسوله ثم تعلقت بالشهوات وبالساقطين وبالكافرين وبالفاجرين فالله يتدارك المسلمين ويصلح حالهم. Adapun sekarang ini berapa banyak kita ditempat oleh ada istiadat acara-acara yang dibawa oleh musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala, baik melalui film-film mereka, melalui media-media yang ada, yang mana semuanya itu membuat kita lalai akan kenangan seperti ini, kenangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lupa akan cerita semacam ini, terkecoh oleh pemikiran-pemikiran film-film sandiwara yang dibawa oleh orang-orang yang tidak beriman tersebut, sehingga kita lupa akan kenangan yang mulia ini. Dan belum lagi kita mengungkap syahwat kita, nafsu kita, mengikuti segala kemauan daripada hawa nafsu kita, hingga kita semakin jauh dari Allah dan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أيها الأحباب، واستمعنا إلى آيات من كتاب الله والناس بالنسبة لهذا الكتاب على مراتب ودرجات. Wahai sekalian orang-orang yang kami kasihi, sesungguhnya kita barusan saja mendengarkan daripada ayat-ayat Al-Quran yang dibacakan dari kalam Allah Subhanahu wa taala, dan sesungguhnya seseorang sikap mereka dengan Al-Quran ini, mereka masing-masing punya peringkat yang berbeda-beda dalam menyikapi Al-Quran ini. فمنهم من يجل حظه من السماع ومن الحضور عند السماع حتى يهجره بالأيام والليالي وإذا سمعه في جهاز يشتغل أمر بإغفاله عند تلاوة القرآن. Di antara mereka yang jauh daripada pendengaran, apalagi membaca daripada ayat-ayat Al-Quran tersebut, bahkan seolah-olah dia memboikot daripada Al-Quran tersebut. Sampai-sampai di antara mereka ada bukan hanya memboikot bacaannya dan juga tidak menghadirkan hatinya ketika mendengarkan bacaan tersebut. Bahkan ada lagi yang lain, ketika mendengar bacaan Al-Quran dari alat-alat elektronik tertentu, dari radio ataupun dari televisi, dia mendengar ayat-ayat Al-Quran, dia mengingatkan Allah, padamkan suara Al-Quran tersebut karena dia enggan untuk mendengarnya. مع أن نبينا يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, hendaknya kalian membaca Al-Quran sebab esok Al-Quran datang di hari kiamat khusus untuk memberi syafaat kepada kawan-kawannya, yakni orang-orang yang rajin membacanya.
dalam mendengar, di dalam membaca, di dalam memahami atau menghadirkan hatinya dengan bacaan yang dia baca atau bacaan yang dia dengar tersebut. وقد كان سيدنا عكرمة الصحابي إذا نزل القرآن الكريم قام من أجل القرآن تعظيما ثم يحمله فيضعه على وجهه ويقول كلام ربي حتى يغشى عليه من هيبة القرآن. Disebutkan bahwasanya Sayyidina Ikrimah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau apabila ingin membaca Al-Qur'an dia pegang mushaf daripada Al-Qur'an tersebut, baru saja dia akan membacanya, maka perasaan beliau penuh dengan perasaan haru sambil beliau berkata dengan penuh tangisan dan mengucapkan, ini adalah firman Tuhanku, ini adalah firman Tuhanku, ini adalah firman Tuhanku. Dia peluk Al-Qur'an dan dia langsung pingsan dikarenakan perasaan khusyuk yang menghantui hati beliau ketika memegang dan akan membaca Al-Qur'an itu. وهذه حقائق الإيمان في مظهرها حجة امرأة صالحة معلقة القلب بربها جل جلاله، فلما وصلت مكة تقول أين بيت ربي أين بيت ربي حتى أقبلت على الكعبة، فلما أقبلت قيل لها هذا بيت الله، قال هذا بيت ربي، قالوا نعم، فأقبلت بقوة إلى الكعبة وألصقت صدرها بالكعبة فشهدت وماتت في مكانها. Dan inilah hakikat daripada keimanan, pengagungan terhadap apa yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dikisahkan juga ada seorang wanita yang mana dia ingin pergi berziarah ke Ka'bah untuk melaksanakan ibadah haji. Maka sepanjang jalan dia bertanya, mana rumah Tuhanku, mana rumah Tuhanku, mana rumahnya Allah taala. Ketika sampai di hadapan Ka'bah, maka dia kembali bertanya, mana tuh rumah Tuhanku, mana rumah Allah taala. Dia bilang, ini dia rumah Allah taala, ini adalah rumah Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika dia menyaksikan Ka'bah, dia berlari menghampiri Ka'bah, dia mendekatkan dan menempelkan dadanya dengan Ka'bah tersebut dengan penuh pengagungan, penghormatan, kerinduan, kecintaan, dan dia langsung meninggal dunia saat itu juga karena cinta dan rindunya. اليوم كم من الرجال تتشوف عيونهم للبصور وبيوت الخلق أكثر مما تعظم الكعبة المشرفة. Sekarang coba kita introspeksi diri kita, berapa banyak orang yang melaksanakan ibadah haji tersebut matanya melihat bangunan-bangunan yang megah, hotel-hotel yang indah dengan pandangan yang penuh pengagungan, penghormatan, akan tetapi tidak sebesar itu penghormatan dan pengagungannya ketika melihat rumah Allah Subhanahu wa taala. يصل الحد ببعضهم أنه وهو يطوف بالكعبة يمد عيونه إلى القصور والفنادق خارج الكعبة فهو جسده عند الكعبة وقلبه عند بيوت الخلق لا عند الخالق. Bahkan sebagian daripada mereka kita dapati mereka pergi tawaf mengelilingi Ka'bah, badannya mengelilingi Ka'bah, akan tetapi matanya menyaksikan bangunan-bangunan yang menjulang tinggi yang megah di luar Ka'bah daripada istana dan hotel-hotel yang megah. Dia melihat keluar hatinya, otaknya berpikir di sana, padahal badannya berada sedang mengelilingi Ka'bah, tetapi dia jauh dari Ka'bah itu. ولكن سيدنا رسول الله جاء الملتزم فألصق صدره في الكعبة ورفع يديه وبكى فدعا عليه الصلاة والسلام ثم التفت فإذا سيدنا عمر بن الخطاب فقال يا عمر ها هنا تسكب العبرات. Namun baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam saat beliau datang ke Ka'bah, maka beliau mendekatkan dirinya ke Multazam antara Hajarul Aswad dengan pintu Ka'bah itu. Dia dekatkan dirinya ke situ dan dia tempelkan dada beliau yang suci yang mulia dengan daripada dinding Ka'bah di bagian Multazam tersebut sambil berdoa dan menangis terus begitu. Setelah selesai dari tangisannya, dia menengok ke samping, dia melihat Sayyidina Umar bin Khattab ada di situ. Kemudian dia mengatakan, wahai Ibnu Khattab, di tempat inilah kita harus menumpahkan air mata kita. وجاء في مسند الإمام أحمد بن حنبل عن الحجر الأسود أنه يأتي يوم القيامة وله عينان وله لسان قلب ذلب يشهد لمن استلمه بالموافاة. Dan diriwayatkan di dalam musnad Imam Ahmad bin Hanbal bahwasanya kelak di hari kiamat nanti itu Hajarul Aswad Allah Ta'ala bangkitkan ia dengan diberikan dua bola mata dan juga dengan diberikan lisan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dia akan menjadi saksi besok di hadapan Allah Ta'ala siapa yang menyalami dia, dan juga dia akan menjadi saksi bahwasanya orang tersebut telah menunaikan janji sekiannya kepada Allah Ta'ala selama di dunia ini.
شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, barang siapa yang mengagungkan syiar-syiarnya Allah Ta'ala, itulah tanda ketakwaan hati daripada orang tersebut. ومما أحب النبي لنا حفظه وقراءته كل ليلة سورة تبارك الملك. Dan di antara hal yang disukai oleh Rasulullah SAW untuk kita lakukan adalah membaca dan juga menghafalkan daripada surat At-Tabarak, dan kita membacanya setiap malam daripada surat Tabarak al-Mulk tersebut. وقال هي المانعة تمنع صاحبها من عذاب القبر. Rasulullah bersabda, surat ini adalah disebut juga surat Al-Mani'ah, yakni pencegah, yang melindungi orang yang rajin membacanya, dijaga dan dicegah daripada azab kubur apabila dia meninggal. وقال عنها 30 آية شفعت لرجل في قلبه وددت أنها في قلب كل مسلم. شفعت لرجل في قبره وددت أنها في قلب كل مسلم. Dan beliau mengatakan bahwasanya ini adalah 30 ayat yang apabila dihafal dan dibaca, maka ayat tersebut akan memberikan syafaat kepada orang yang membacanya dan melazimkannya dan menghafalnya. Dan aku berharap agar 30 ayat ini dihafal oleh setiap muslim dalam hati mereka. وفي الحديث أن رجلا وهو في الطريق ضرب فسطاطا له أي خيمة فنام فإذا به يسمع الصوصورة تبارك تجرى من تحت الأرض، فجاء إلى النبي وأخبره في اليوم الثاني قال ذاك قبر رجل كان يقرأ بها في الدنيا فهي تونسه في قبره. Ada satu orang dari sahabatnya Rasulullah SAW ketika menempuh suatu perjalanan hingga dia harus bermalam di suatu tempat, maka dia tancapkan daripada kemahnya di suatu tempat, kemudian dia berlari untuk melaksanakan tidurnya dan beristirahat. Maka dia mendengar suara sayup-sayup dari dalam tanah, yakni suara orang yang sedang membaca surat At-Tabarak. Maka keesokan harinya ketika dia sampai berjumpa dengan Rasulullah SAW, dia ceritakan hal itu kepada Nabi Muhammad. Maka Rasulullah mengatakan itu adalah suara orang yang dahulu di dunia dia selalu membaca daripada surat Tabarak, dan kini surat Tabarak mendampingi dia dan menyenangkan dia, menemani dia di dalam kuburnya setelah dia wafat. وحثنا كثيرا على قراءة آية الكرسي عند كل دخول للبيت وعند المنام وبعد كل صلاة. Beliau juga Rasul sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada kita agar kita memperbanyak bacaan ayat Al-Kursi. Ayatul Kursi ini dibacanya ketika kita akan masuk ke dalam rumah, begitu juga ketika kita akan tidur di malam hari, begitu juga ketika kita selesai melaksanakan sholat 5 waktu. Hal ini dianjurkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk kita baca dalam 3 keadaan yang mulia ini. فالمحافظ عليها في هذه الأحوال والمكثر منها يحرس حتى من العين ومن السحر لا تؤثر فيه ولا تصيبه. Maka hendaknya kita melazimkan, kita rutinkan daripada bacaan ini dalam keadaan-keadaan yang tadi disebutkan, yakni ketika masuk rumah, ketika akan tidur, ketika sehabis sholat, yang mana barang siapa yang membaca dan merutinkan ayat kursi ini dalam keadaan tersebut, maka dia akan dijaga daripada gangguan sihir, dijaga daripada gangguan mata yang jahat, dan juga daripada segala keburukan yang akan datang kepadanya, dia terjaga dan aman. وفي الحديث من قرأ آية الكرسي بعد كل صلاة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت، في لفظ لم يكن بينه وبين الجنة إلا أن يموت. Di dalam hadis disebutkan bahwasanya barang siapa yang melazimkan, merutinkan membaca ayatul kursi setiap dia selesai melaksanakan salat 5 waktu, maka tidak ada yang menghalangi dia dengan surga Allah Ta'ala, melainkan hanya kematian saja. Artinya begitu dia meninggal langsung masuk ke dalam surga Allah Ta'ala. وفي الحديث من قرأها بعد الصلاة كان في ذمة الله إلى الصلاة الأخرى. Dan disebutkan juga dalam hadis yang lain, barang siapa yang membacanya sehabis sholat, maka dia berada dalam jaminan Allah Ta'ala, dalam asuransinya Allah Ta'ala, dijamin dalam lindungan Allah Ta'ala hingga tiba waktu sholat yang berikutnya. وينبغي أن نربي أبناءنا وبناتنا على الاتصال بالقرآن. Maka hendaknya mari kita mendidik keluarga kita, mendidik anak-anak kita sekalian agar mereka ini punya hubungan yang erat dengan Al-Quran. وإذا تمكنا نفرق أحدا منهم ليحفظ القرآن على وجه
بالطاعة والإخلاص والعمل به، فذلك شان عظيم جاء فيه من حفظ القرآن وعمل به ألبس والداه يوم القيامة تاجا ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا، هذا لأبويه فما الظن بالذي عمل. Dan apabila kita berhasil membuat anak-anak kita mampu menghafal Al-Quran dengan ikhlas dan juga mendorong mereka untuk mengamalkannya, maka ini pun juga pahalanya amat besar anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang amat luas bagi orang yang anak yang menghafal Al-Quran. Disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya barang siapa yang hafal Al-Quran kemudian dia mengamalkannya dan ikhlas di dalam membacanya, maka orang yang hafal Al-Quran ini Allah Ta'ala pakaikan mahkota untuk kedua orang tuanya dengan suatu berlian yang mana berlian tersebut lebih besar daripada cahaya matahari, lebih terang daripada cahaya matahari kilaunya. ولقد رؤي بعض الناس من قبل أهل بلده مرات أنه في عذاب وقد مات، حتى رآه بعض صلحاء البلد في حلة من حلل الجنة فقال إني أسمع عنك أنك معذب، قال كنت في عذاب ولكن في الأمس ذهب ولدي إلى عند المعلم يعلمه القرآن فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم، فلما قرأ بسم الله الرحمن الرحيم قال الله للملائكة قد ذكرني ابنه بالرحمن الرحيم فارفعوا العذاب عن عبدي، فرفع عني العذاب بقراءة ابني بسم الله الرحمن الرحيم. Ada seseorang yang memimpikan sahabatnya, diriwayatkan oleh orang soleh dalam disebutkan orang tersebut memimpikan sahabat yang sudah meninggal dunia, baru saja meninggal. Dia mimpi melihat sahabatnya seolah-olah dalam siksa, dalam azab dari Allah Subhanahu wa taala di alam kuburnya itu. Maka dia bersedih. Keesokan harinya kembali dia bermimpi lagi di malam berikutnya, melihat bahwasanya sahabatnya yang pada malam dia mimpikan dalam siksa di dalam kuburnya itu, dia dapati itu orang berada dalam nikmat, dalam kelezatan, dalam surganya Allah Subhanahu wa taala dan ampunan. Maka dia heran dan dia bertanya, wahai sahabatku, bukankah aku kemarin bermimpi melihat engkau berada dalam siksa dan dalam kesulitan, kenapa kau sekarang kau berada dalam nikmat? Apakah salah mimpiku ini? Maka dijawab oleh orang tersebut, sesungguhnya semua mimpimu adalah benar. Memang kemarin, sampai kemarin itu aku masih disiksa, diadab oleh Allah Ta'ala akibat kesalahanku dan kekuranganku. Akan tetapi barusan tadi pagi, anakku yang masih kecil, dia sudah waktunya masuk belajar di TPA. Dimasukkan pertama kali di TPA, ketika dia belajar Al-Quran, pertama kali dia bisa mengucapkan kalimat Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Maka setelah itu langsung Allah Ta'ala mengatakan kepada para malaikat yang angkat azab daripada orang ini. Mengapa? Sebab tidak pantas, tidak layak seseorang yang anaknya menyebut aku dengan panggilan Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih Maha Penyayang, tetapi ayahnya aku siksa di dalam kuburnya. Tidak, angkat siksa dengan tentang anaknya membaca Al-Quran. وإذا صح في الحديث أنه وضع جريدتين على بابين يعذبان وقال يخفف عنهما ما لم تيبسا فالقرآن أعظم من ذكر الجريدتين. Apabila disebutkan di dalam hadis yang sahih itu bahwasanya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam meletakkan dua potong batang pohon yang masih hijau, yang masih basah, diletakkan di atas sebuah kubur, di atas suatu kuburan yang mana kuburan tersebut penghuninya diadab oleh Allah Ta'ala. Kemudian diletakkan daripada dua batang ranting pohon yang masih hijau itu, maka Rasul mengatakan sesungguhnya penghuni kuburan ini akan diringankan adabnya oleh Allah Ta'ala selama dua batang daripada ranting pohon yang masih hijau ini masih basah, dia diringankan adabnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketahuilah bahwasanya bacaan Al-Quran lebih hebat pengaruhnya daripada dua batang ranting pohon tersebut. ومن أحسن أحوال الاستماع للقرآن أن تكون عند استماعك تستشعر بلاغ النبي به فكأنك تسمعه من النبي يبلغه عن الله. Di antara suatu renungan yang istimewa ketika kita membaca Al-Quran, bahwasanya kita merasakan tinggal di rasa kita saat kita membaca Al-Quran, bahwasanya ini yang kita baca itu disampaikan oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, seolah-olah
merupakan suatu persiapan bagi kita bahwasanya insya Allah kelak di surga kita siap dan dapat mendengar suara beliau ketika membaca Al-Quran di surga Allah Ta'ala. وقد جاء في بعض الآثار أن الله إذا جمع أهل الجنة للنظر إلى وجه الكريم أمر سيدنا داود ويقرأ بصوته الحسن من سورة مريم ثم يأمر المصطفى محمد فيقرأ من سورة طه ثم يكشف الحق تعالى الحجاب عن قلوبهم وأسماعهم فيسمعون ربهم يقرأ سورة الرحمن الله يسمعنا ذاك السمع. Dan disebutkan di dalam suatu athar bahwasanya ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan para penghuni surga untuk menantang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Ta'ala sebelumnya memerintahkan terlebih dahulu kepada Nabi Daud untuk memperdengarkan membacakan Al-Quran kepada seluruh penghuni surga yang dalam penantian untuk melihat kepada Allah Ta'ala. Maka Nabi Daud pun membacakan kepada mereka seluruhnya daripada surat Maryam dengan suaranya yang demikian merdu, yang demikian indah dan menghanyutkan. Kemudian setelah selesai, Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Muhammad untuk membaca daripada ayat Al-Quran dan Rasulullah membaca daripada surat Taha dan didengar oleh semua yang hadir di tempat tersebut untuk melihat kepada Allah Ta'ala. Lantas Allah Ta'ala bukakan hijab antara dia dengan hambanya dan Allah Ta'ala memperdengarkan hambanya surat Ar-Rahman yang langsung didengar oleh hambanya tersebut. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memperdengarkan kepada kita hal-hal yang indah tersebut kelak. Amin. هو النية الصالحة في التعلق بالقرآن وتعظيمه وحسن استماعه. Marilah kita memasang niat yang baik di dalam menjalin hubungan yang erat dengan Al-Quran, kita membacanya dan juga mendengarkannya dengan kehadiran hati kita. ويجد التوبة إلى الله في هذا المجمع من جميع الذنوب ما بيننا وبينه وما بيننا وبين خلقه. Dan juga selain daripada niat itu, marilah kita berbaharui taubat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bertaubat kepada Allah Ta'ala agar Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa dan kekurangan kita yang terjadi antara kita dengan Allah Ta'ala ataupun antara kita dengan makhluk-makhluknya Allah Ta'ala, agar dosa-dosa tersebut diampuni oleh Allah Ta'ala. Kita bertaubat. فإننا نتعرض في الجمع للقبول لأن النظر من الله تعالى لا على قدرنا بل على قدر رحمته للجمع كلهم. Sebab kita saat ini sedang menantikan, kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita mencari qabul dari Allah Ta'ala agar Allah Ta'ala menerima taubat kita, menerima hajat kita. Sebab apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada seorang hamba tersebut, Allah Ta'ala bukan memberikan kadar hamba tersebut, bukan dengan kadar kepantasan hamba tersebut, akan tetapi dengan kadar luasnya karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak terhingga. اسألوه تعالى أن يجمعنا في ساحة النظر إلى وجه الكريم إذا جمع أهل الجنة فيجعلنا من الحاضرين معهم فيه. Dan mintalah kepada Allah Ta'ala agar Allah Ta'ala memuliakan, mengizinkan kepada kita untuk dapat melihat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kelak di surganya Allah Ta'ala, ketika Allah Ta'ala mengumpulkan para penghuni surga untuk melihat kepada Allah Ta'ala dan meraih kemuliaan yang agung tersebut, agar kita dijadikan berada di dalam kelompok tersebut bersama mereka, dapat meraih karunia yang agung, keagungan Allah Ta'ala. فما معنا إلا هو جل جلاله وهو يحب منا الإلحاح في الدعاء. Kita tidak punya siapa-siapa kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah Ta'ala senang, suka ketika kita mengemis dan berdoa dengan sepenuh hati kepada Allah. فلندعوه أجمعين. Maka marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Ta'ala. ولنتوجه إلى رب العالمين. Dan kita memanjatkan harapan kita kepada Allah Rabbul Alamin. يا الله اقبلنا وجميع الحاضرين والحاضرات. Ya Allah, terimalah kami dan seluruh hadirin dan hadirat. واجعل النور في قلوبهم وقلوب من في بيوتهم. Dan letakkanlah cahaya di dalam hati mereka sekalian dan hati keluarga mereka yang ada di rumah. وإذا أحمد النبي محمد لواء الحمد في القيامة فاجعلنا تحت ظل ذاك اللواء. Dan ketika Nabi Muhammad memegang bendera Al-Hamd di hari kiamat, jadikanlah kami berada di bawah bendera tersebut di barisan itu. وإذا وردت أمته على حوضه المورود فاجعلنا من أول الواردين. Dan ketika engkau jadikan
فيا